Ai na kan ta chu dak te da. Intermission. Hey, intermission. Che pe te mi ye. Wow! Full time ba ta nang. Red card mo. Zas kedra pang rai gu mini. Karena. Zas tai ngai ne.